tidafotokoza kuti cholinga cha mkazi mu chilengedwe chathu ifeyo pano pa dziko lapansi ndi chomwecho chimene Allah subhanahu wa ta'ala adamulengeranso mwamuna. Ndipo tidapereka maayati kuti waman ya'mal minas salihat min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna naqira. Aliyense amene angagwire ntchito zabwino kaya ndi mwamuna kapena mkazi koma ali wokhulupirira iwo adzalowetsedwa ku janna ndipo sadzaponderezedwa munjira ina iliyonse ngakhale ndi dontho lomwe limapezeka pa njere ya tende. Ndipo tidafotokozanso aya yonjezera pamenepo kuti man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, aliyense amene angagwire ntchito yabwino kandi mwamuna kapena mkazi koma ali wokhulupirira falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tidzamukhazika pa dziko lapansi mu moyo wabwino. Ndipo umoyo wabwino apa tidawutambasula kuti adzalemekezedwa, adzakhala wokhutira ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala akumpangira, komanso adzapatsidwa mariziki kuchokera munjira zimene zili za halal. Ndipo adzakhalanso mmodzi mwa akapolo amene amamukumbukira Allah munyengo ina iliyonse. Umenewu ndi umoyo wabwino. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, ndipo tidzawalipira malipiro awo mwaubwino pa zimene amachita. Ndiye apa Allah akupanga emphasize chilengedwe cha mkazi kuti sichosiyana ndi mmene mwamuna adalengedwera, chifukwa onsewo cholinga chawo ndi choti adzigwira ntchito zimene zili zabwino, zimene Allah subhanahu wa ta'ala adazikhazikitsa mu zilamulo zake. Ndipo tidadzaperekanso aya yomwe Allah subhanahu wa ta'ala akufotokoza kuti okhulupirira achimuna ndi okhulupirira achikazi, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, okhulupirira achimuna ndi okhulupirira achikazi ndi abwenzi awina ndi mnzake. Ya'muruna bil ma'ruf, amalamulana zabwino, wa yanhauna 'anil munkar, ndipo amaletsana zoyipa. Kusonyeza kuti mkazinso naye ali ndi udindo pamene waona choyipa achiletse, ngakhale kaletsedwe kake kamakhala kusiyana ndi kaletsedwe kamene mwamuna angachite powaletsa anthu. Mkazi sangatenge microphone ndikupita kutsogolo tsiku lachisanu ndikukwera pa mimbar ndikumaletsa zoyipa popanga khutba. Zimenezo sizili mu sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Koma mkazi akhonza kuletsa zoyipa powaletsa akazi anzake, akhonza kuletsa zoyipa powaletsa amuna kudzera mu kulemba kandi buku kandi memo. Ndipo akhonzanso mkazi kumaphunzitsa amuna kudzera mu chochinga. Ndiye zonsezi ni njira zimene Allah subhanahu wa ta'ala wazikhazikitsa pomulemekeza mkazi komanso kumuteteza. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adafotokoza kuti almar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha wa waladihi, mkazi wapatsidwa udindo woyang'anira nyumba ya mwamuna wake komanso ana, ndipo adzafunsidwa za ziwirizi. Mwamuna wapatsidwa udindo woyang'anira mkazi, ana ndi onse amene akukhala pansi pa denga la nyumba yake, ndipo adzafunsidwa za iwo. Koma mwamuna kuti akwaniritse udindo umene amatuluka mnyumba, pamene mkazi kuti akwaniritse udindo umene sakutuluka mnyumba. Kumeneko ndi kusiyana kumene Allah subhanahu wa ta'ala wakukhazikitsa. Pachifukwa chonena kuti Iblisu adamulonjeza Allah subhanahu wa ta'ala kuti adzakhala akusocheretsa akapolo ake kunjira yongoka, adzagwiritsira ntchito njira zosiyana-siyana zofuna kuwasocheretsa akapolo a Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah adamulonjezanso Iblisuyo kuti akakhala ibadi, akapolo anga ine amene akuchita zimene ine ndawalamula ndi kusiya zimene ine ndawaletsa,
ndikundipembedza ine posandiphatikizira mkati mwakemo ndi wina aliyense amenewo laisa laka alaihim sultan, sudzakhala ndi authority pa iwo, sudzakwanitsa kuwasocheretsa. Kusonyeza kuti Iblisu analonjeza ndipo Allah adalonjeza, koma lonjezo la Allah subhanahu wa ta'ala ndiloona, pamene lonjezo la Iblisu ndilabodza. Ndiye tidafotokoza kuti kudzera mu njira zimene shaitani akugwiritsira ntchito pofuna kuwapangitsa akapolo a Allah kukhala akapolo a iyeyo Iblisu, akugwiritsira ntchito feminism. Ndipo Iblisu mu mapulani akewo adaona kuti dziko lapansi chiwonongeko chake palibenso kupatulapo kugwera mwa akazi. Pamene adagwiritsira ntchito akazi ndipo dziko lapansi likuwonongeka, chifukwa choti adapeza akazi amene adali oganiza mobwerera mbuyo, amene tidawafotokoza aja kuti ankafuna kutuluka mnyumba ndi cholinga choti adzikavota, ndipo ufulu umenewo udali chiyambi cha kuonongeka kwa maanja pano pa dziko lapansi, chifukwa akazi amenewo chimene ankangochiona kuti chikulakwika ndicho tisamapatsidwa ufulu wovota. Koma kuchokera mu zimenezo munali upandu waukulu umene shaitani ankaukonza. Ndiye kudabwera china Simon amene adalemba buku mu 1949 kumayambiriroko imene machida kuti The Second Sex. Ndiye ankainena society yolamulira amuna kuti ndiyopondereza, ndipo adanena mmene momo mavuto amene akazi akukumana nawo. Ndipo imene iyi machida kuti idali ngati njira yomwe idayitana feminism yomwe tinayo pano. Koma buku limene linapangidwa bani ngakhale ndi akhristu omwe adayipanga bani buku limeneli, ndipo amalinena kuti ndi pornography, amayenera kuti imeneyi ndi pornography. Nzimayi sangalembe zimene zizi ndikumayankhula momasuka choncho ya. So buku limene linapangidwa bani. Kuchoka pamenepo panalinso ena monga ngati achina Elena Roosevelt amene adalemba kuti My Day, imene inali newspaper kagawo ndithu mu newspaper kamene iyeyo amapanga adresi amayi amene amagwira ntchito, amapanga ma adresi equality ndi ma rights, ngakhalenso dzina la feminism lisanapulike. Ndiye amafotokoza mmene mu zinthu zosiyana-siyana. Kenako kuchoka pamenepo panabwera achina Malin omwe adali ngati akazi oyambirira kuvala matrauza pa public. That was ma 1930s. Mkazi oti kumayambirako zinali zolaula kuti mkazi avale trouser. Ndiye iyeyo analimba mtima ndikuvala trouser ndikutuluka nalo kuti mnyumba kwake. Ndiye it was a taboo nena kuti mkazi kuvala chani? Kuvala trouser kunja kwa nyumba. So iyeyo anali mayi amene adapanga zimenezi through fashion. Kenako pamene pamabwera no zigawenga zija tinazifotokoza zija. Ndipo chigawenga chachikulu nkukhala Betty Friedan chamma 1963 menemu pakana kuyambitsa mabungwe tsopano. Tinafotokoza kudutsira musemo panali ena achina Gloria chamma 60s ma 70s mu amene adali co-founder wa magazine yochedwa kuti Miss Magazine. Ndipo mmene mapanga fight kuti we shall overcome. Ndiye amakamba mmenemo ma issues okudza mkazi komanso kwambiri young girls. So amene iwo amachida kuti Gloria amene amachida kuti mother of feminism. Kenako pambuyo pake pamene pamabwera achina Angela Davis amene anali ngati oyimira akazi achikuda. She was like a voice for black women. Ndiye kwambiri yake inali ya ma civil rights movement. List ndi ambiri tikoza kukamba koma awa ndi kwachulawa ndi anthu amene apanga play a bigger role
kumbali yokhudza feminism. Ndiye tsopano tikabwera kumbali yathu ya chisilamu iyi, kunabwera mayi pamodzi ndi kagulu kake, enawo samadziwikira bwinobwino, koma amene anali ngati pa forefront ndi Ayaan Hirsi Ali, amene ali ngati originally from Somalia, anapita ku Netherlands kena kuchoka amene kupita ku America, ndi amakhala ngati Somali born Dutch American feminist. Iyeyu ndi critic of Islam and advocate for the rights and self-determination of Muslim women. Senza kuti tsopano Iblisu wachoka kuja kolimbana ndi akazi onse dziko lapansi, ndiye wagwiritsira ntchito mayi uyuyu kuti angopangano tsopano specifically ayang'ane kwa ndani? Kwa akazi a Chisilamu, chifukwa dziko lonse lili nkhani ya feminism ayilandira. Koma tsopano patsala madera ena amene Chisilamu chilipo, ndipo pali ena mugulu akazi amene akugwiritsabe ma principles a Chisilamu. Nawo akugwiritsiranso ntchito Asilamu omwewo kuti awononge ndani? Awononge Asilamu anzawo. Ndiye uyuyu amene ali Ayaan Hirsi Ali panopa ali ndi zaka 54. Ndi mayi amene anachoka ku politics kenako ndikubwera kuyamba kulemba mabuku. So analembapo mabuku angapo amene mukawawerenga kwambiri akulimbana ndi Chisilamu. Infidel, buku limene lili la Infidel, mmene mwamakamba zonena kuti ankanenedwa iyeyu kuti ndi kafira. She was against Islamic principles, kunena kuti Islamu ndi chipembedzo chimene chili chopondereza. Islamu ndi chipembedzo chimene chili chotani? Chopondereza. Anayankhulapo zambiri mmenemo za society yokhudza kumene amakhala ku Somali, komanso ma practices a Chisilamu amene amachitidwa ndi kuyamba kupanga ataki Chisilamu not anthu. Sitikukana kuti pali ena mugulu la Asilamu amene amapanga zinthu zolakwika m'dzina la chani? La Chisilamu. Chifukwa Chisilamu pachokha ndi chipembedzo chimene chili chabwinobwino. Koma iyeyu malo mopanga ataki kacha ya kwawo anapanga ataki chani? Chisilamu. Ndiye analongosola mmene momo zinthu zambiri kwa basi. Koma mukulongosola kwakeko zimakhala ngati kuti akunena Chisilamu koma akunena chani? Kacha. Ndi mayi amene ali mbuli chifukwa sakudziwa kusiyana kwa kacha ndi Chisilamu. Ndiye zimene amampanga kapena zimene amakumana nazo kudera kwawoko ku Somaliko amazitenga zimenezo ngati ndi chani? Ngati ndi Chisilamu. Ngati mmene zimakhalira anthu amene akuphatikiza kumalawi kunoku chiyawo ndi Chisilamu. Ndipereka chitsanzo chabwino, anthu amene apanga mitala ya pa chiyawo ndi anthu amene apanga mitala ya mu Chisilamu ndi zinthu ziwiri zosiyana. Nawo anthu malo mopanga ataki mitala ya pa chiyawo apanga ataki mitala ya Chisilamu. Mayi amene iso is the same. Amanena ma practices amene amachitika pakati pawo, mwachitsanzo female genital mutilation, yomwe amachotsa gawo la maliseche a mkazi lomwe limakhala sensitive. So amachotsa gawo limene lijalo. Pamene ku Chisilamu al-khitan simakhudzana ndi zimenezo. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam anatifotokozera kale, ndipo mtumiki pofotokozaso anafotokoza momveka bwino. Now anapanga misinterpret hadithi imeneyo ndikuayika anthu mwa iwo kunena kuti Chisilamu chimapanga female genital mutilation. So ndulidwa mu Chisilamu ndi zapachikhalidwe ndi ziwiri zosiyana. Now mayi amenewa ndikupsa mtima kumene adapsa mtima pa zimene amachitidwa ndi majuhali, anthu amene adali osadziwa nkhani ya dini, amene amaphatikiza Chisilamu ndi chikhalidwe. Iyeyu anapanga ataki Chisilamu. So ataki ya iyeyu kupita ku Chisilamu malo mopita kwa anthu. Ndiye anthu amenewo anamutcha iyeyu kuti ndi kafira. Nawo analemba buku lovomereza kuti iyeyo ndi kafira, infidel, wowukira, disbeliever. Ndikunena kuti infidel my life. So analemba buku limene adatambasulamo zimenezi. Kuchoka mmenepo adalembanso buku lina limene title yake akuti Heretic, Why Islam Needs a Reformation Now. Mayi amene akuti Why Islam Needs
a reformation now, akuti chisilamu chikufunika kuchikonza panopa. Dalemba zonyoza ma elements amu chisilamu mkati mwakemo. Ndiye pali buku linanso limene adalemba mu 2010, mabuku wanu wafotokoza koma tikatengera ndandanda buku lake loyambilira ndi The Caged Virgin. Mina amakamba kuti chisilamu chimampondereza mkazi, chimamwika mu cage nyumba mundende. Zichatinka fotokoza zija kuti achina Betty Friedan ankanena kuti mkazi amene akukhala nyumba amene ali pa ukapolo ali mndende. So iye analembanso buku limene, that was in 2004. Kuchoka menepo pamene analemba buku la Infidel. So buku la Infidel linabwera pambuyo poti buku lake la The Caged Virgin and alipanga criticize ambiri. Ndikumutsutsa mmenemo, ndikumunena kuti palibe amene angalembe zimene zikupatulako munthu amene ali kafiri basi. So iye analemba buku lina ati kuvomereza tsopano kuti ineyo chabwino ndine kafiri. Kuchoka mmenepo anabwera 2010 kulemba buku lochedwa Nomad from Islam to America. From Islam to America. Kusenza kuti wachoka mu Islamu apita kwa America. Ndiye kuchoka mmenepo pamene mabwera buku la Heretic, Why Islam Needs Reformation. Ndi mabuku ena amene amalemba muzilankhulo zina. So muona kuti amene yunso ndi mmodzi mwa akazi amene akupanga play a bigger role pofuna kusokoneza kaganizidwe ka akazi mu Chisilamu. Ndiye muona kuti iyeyu pamodzi ndi ma feminist onse target yawo imakhala pa family. Target yawo ili pachani? Pa family. Ndiye timafuna tuone tsopano kuti feminism imalimbana ndi uchembere, imalimbana ndi motherhood. Ndi pamene so timafuna kuti tikambirane tsiku la lero kuchokera mu lesson yathu ya mbuyo ichi. Kampeni imene ya feminism idadzala mwa akazi amene adali wokwatiwa komanso amene ali wokwatiwa panopa, kuti sali anthu osangalala chifukwa akumanidwa ufulu wawo ogwira ntchito ndi kumapeza ndalama ngati momwe mwamuna aso amatani amachitira. Ndiye chimene akazi amenewa adayiwala ndichonena kuti ndalama zomwe amuna amati akatuluka ndi kukagwira ntchito ndi kuzipeza, ndalama zimenezo zimapita kuti? Amuna amene amatuluka nyumba zawo ndi kumapita kukapanga business kapena kukagwira ntchito, akapeza ndalama zimapita kuti? Amakajera, amathandizira family yawo eti. Mkazi samathandizidwa nawo, ana sathandizidwa nawo. So chimene iwo akufuna ndi chani? Ponena kuti amuna ndi anthu ompondereza mkazi. Pamenepo pali kupondereza mkazi. Amene apondereza nzake chabwino titabwera mu real sense, amene apondereza nzake nda mkazi. Chifukwa mkazi akungokhala, mwamuna ndi amene akuvutika kunjako. Koma tikabwera mu Chisilamu, mkazi sikuti akungokhala pa nyumba, chilipo chimene akuchita. So anayiwalanso element imene chakunena kuti ngati akunena kuti mkazi atuluke nyumba azikagwira ntchito, kodi pa nyumba apo sagwira ntchito? Samagwira ntchito? Amagwira ntchito. Ntchito yake iti amakhala akuchapa zovala, akusamalira ana, akuphika, akukonza nyumba ndi zina zotero. Imene ndi ntchito yolemetsanso. Alright? Mwamuna aso nayenso apita kukagwira ntchito. So onsewa akupanga zinthu zimene zili zotani? Zofanana. Aliyense ali ndi role yake pamenepo. Ndiye muona kuti iwowa amadzala mwa akazi kunena kuti inuwe muzikangokhala pa nyumba palibe chimene muzikachita, limene lili bodza. Chifukwa mkazi akakhala pa nyumba kukangokhala osapanga chilichonse amene sakutsatira Chisilamu. Koma akakhala pa nyumba ndi kutsatira hadithi ya mtumiki akunena kuti almar'atu ra'iyatun ala ba'li baitiha wa waladihi. Mkazi ndi mbusa wa nyumba ya mwamuna wake komanso ana. Ndiye kuti pamenepo mkazi akugwira ntchito, occupation yake ndi imene Allah watani wampatsa. Palena akana zayankhula kunena kuti titati tipange reverse maroles, akazi onse adzituluka kunja, amuna onse adzikhala m'nyumba. Wallahi akazi baka napanga complain. Ndifa yani nomukungokhala cha nyumbapo. Mukuntenga ine ndeka idi ndizika kugwirira ntchito inde mzingodya pano mzingokhala. Anayankhula zimenezo. Why? Because it is in the nature of women to complain.
So akazi amene wawa adayiwala ma angles ngati amenewo. Choncho kampeni idabwera poyera ndikumayankhula kuti akazi sakusangalala m'makomomu. Ndiye funso limene adafunsidwa lidali loti kodi sakusangalala chifukwa chani. Poyankha nkati gwero la kusasangalala kumene akazi ambiri akukumana nako m'makomomu ndi chifukwa choti iwo ndi akazi apakhomo basi, ma housewives, komanso ndi ma mothers akungolera ana basi. Chimene chikuwapangisa kuti asakhale osangalala ndi chiti ndi chimenecho, ndi ma housewives komanso ma mothers. Ndiye amatambasula kunena kuti iwowo akumamanidwa chitukuko chimene angachipeze akasuntha pakhomopo ndi kukayamba kugwira ntchito ngatinso mmene amuna akumachitira. Ndi akumanena kuti mkazi kutuluka nyumba ndikupita kunja ndikumakagwira ntchito ndiye ameneyo atukuka ngatinso mmene mamunayo akutukukira. Koma mukamuona mamuna, wallahi amuna ambiri samakhala sotukuka. Chifukwa chake ndalama zichakalandira ku ntchito zonse zikuthera pa nyumba, kupatulapo ochepa amene amakhala kuti they are billionaires, ali ndi magalimoto, ali ndi chani ndi zina zoterozo. Koma mamuna amene anali average man amene amagwira ntchito ndalama yake yonse, salary yake yonse imathera pati pa nyumba, taking care of the children, kulipira ma bills, kugulira ana zakudya ndi zovala pakhomopo chimodzimodzi, ndi ma errands ena amene amafunikira pakhomo. Ndalama zonse zimathera pati pamene. Kumpeza mamuna akungovala be trouser lomwe kwa zaka, ndeni kwanena kuti mamuna amene akutukuka koma mkazi sakutukuka. Mwinanso kumapezeka zoti amuna aja amatha kuwagulira akazi awo ma dresses anyuwani koma amuna awali jacket limodzi ndi chani ndi trouser limodzi basi. Pamenepo amene akusangalanira ndiye mukuona chimene anapanga ma feminist awo. Anapanga play a mind game pofuna kusintha mindset ya akazi kuti they are not happy, koma in fact they were happy. Chifukwa tikaona mu lesson ya mbuyo ija tidafotokoza kuti suburban housewife amene adalowa ku America amatha kupita kukasankha galimoto mamuna ake ndikumugulira, amatha kuchuza ziwiya za ku kitchen mamuna ake kumamugulira. Sikusangalala kumene kusankha zovala kukamugulira, kunena kuti lero sindifuna kudya zakuti ndifuna kudya zakuti mamuna ndikubweretsa zimene ziti umwendi kumatani ndikumayenda. Koma anaona kuti tsopano mkazi timutulutse zonsezi si azimayiwa anali Ibuliso. Azimayiwa Ibuliso anangogwiritsira ntchito. Ndiye adazafunsida tsopano solution ya zimenezi ndi iti. Mukunena kuti mkazi sakusangalala chifukwa choti ndi housewife komanso ndi mother akungolimbana ndi kumangolera ana, occupation yake ndi kungobereka basi, azifi kuti anawo adzagulitsa. Amayankhula zimenezo. Ndi ananena chabwino tipatse solution. What is the solution? Ndiye ma activist amenewa adayankha kuti tithane ndi vuto limeneli, akazi atuluke nyumba ndipo akapeze chisangalalo chawo kunja kwa nyumbazo. Uko asakudandaula kuti akulakwitsa china chilichonse. Akazi atuluke muti nyumba zawo azikagwira ntchito kunja, ndipo they should not feel guilty kuti akulakwitsa, yani kuti asafire guilty kuti udindo wawo pa nyumba uja sakukwaniritsa. Choncho akazi ambiri adayamba kusankha kugwira ntchito kunja kwa nyumba, ngakhale kalembera wokhudza ntchito mu nthawiyo ku Amerikako komanso ndi madera ena azungu ankasonyeza kuti akazi adayamba kale kugwira ntchito kunja kwa nyumba, monga ngati ma secretary. Amagwira kale ntchito akazi zimenezo, secretary kapena receptionist. Ndiye pamene feminism idadziwika kuti ikunama ponena kuti akazi ambiri sakupatsidwa chani mwayi wogwira ntchito kunja kwa nyumba. Anadziwikira kuti akunama chifukwa padalinso akazi ena amene adalochita bwino kumalonda, they were business women, ndipo sadasokoneze ndi malonda awo uchembere wawo, amaleraso ana even though they were business women. Komanso adali osangalala, they were happy being mothers, being housewives, apart from kutani kugwira ntchito kapenanso kupanga business. So cholinga cha feminism chidali kufuna kuthana ndi uchembere pakati pa akazi. Ndipo zomwe adayamba pambuyo pa izi ndizoti
akazi awawo amene adali patsogolowa ndi kampeni amawapanga akazi omwe amakhazikika pa khomo kuti adzidziona ngati akupanga chinthu cholakwika kwambiri, adzimva kuwawa akakhala pa nyumba, adzidandaula akakhala pa nyumba, adzidziona kuti iwowo ndi otsalira akakhala pa nyumba, ngatinso mmene masiku ano zikutani zikukhalira. Kazi ongokhala pa nyumba nowadays akumatengedwa ngati otsalira, mpaka anakaguluka akazi kakumabwera kumumemeza mkazi amene ina amwali tamalizisani sukulu inu amuna asamakuuzeni zochita, muzigwira nokha makobiri, muzidya, muzisangalala. Mwamuna inu sangakutani, mwamuna ni galu. Chichewa chawo china chimene amayankhula ndi chiti ndi chimene. So maya ameneyu apangidwa brainwash ndi masatana awawa, basa akamuuza mwamuna wake, ayi ndikufuna kumalizisa sukulu, nasira form 4 ndifuna ndipitirize sukulu. Okay, mufuna mpitirize sukulu, azikulipirira ni fees ndani? Ayi mesa ndina mwamuna anga. Mwamuna uchazi mulipirira fees. Kahapita ku college kena kake, kayakali mbaso form 4 ija ndikukonza bwino, ndikupita ku university, kumene kuchaka kumana ndamuna osamba oposa amuna akewa. Basi banja limasokonekera munjira iti, munjira imene taonapo ndithu ifeyo amuna ena kudandaula za akazi awo amene awathandiza skulu ndiye awukira. Akazi achamaliza apeza degree ndi apeza tizibwenzi ku university kuja, timeti kwauza kuti ayi ni mwamuna wanu ndi wachimmiza ameneyo, backward, mwamuna amene sangakupititse kwina kulikonse, bwera kuno tikupititse ku field kamba kugwira ntchito. Ndiye azimayi amene aja basi banja amene wajakumala unalopana ntchito, mwamuna imodzi amene walipirira school fees uja ndi galu, ndi akumamusiya kumavala matrauza ndi kumatuluka kunja kwa azitratha perfume, angoyamba kugwira ntchito kumene sipanakhalitse apatsa ngongole yotakhoza kugula galimoto. Chizimayi chikusangalala koma at the expense of her family. Basi so sungakhale wewe mkazi zinthu ziwiri zimene zikuyenda bwino, ukupanga ntchito nkukhala successful, koma at the same time family yako nkukhala so successful. Chimodzi mwa ziwiri zichitani chiwonongeka. So they played this role yonena kuti mkazi amve kukoma ndi career ndipo banja lake asalione ngati ndilofunikira. Ndiye mukamuona mmodzi wa akazi amene akupanga kampeni imene amene adaliso patsogolo munthawi imene amene adali Linda Hishman, amakonda kuyankhula kuti mkazi wophunzira bwino malo wake ndi office. Mkazi wophunzira bwino malo wake ndi chani? Usati ku kitchen yayi, nyumba. Mkazi wophunzira bwino ndi degree, diploma, azikakhala nyumba? No. Kazi amene iyo akakhale mu office. Amayankhula zimene zoto. Amayi amene ndikuachulawa muzikaona lifestyle yawo imene amakhalira. Olokungomuona Linda ayo imene amaonekera, subhanallah. Kungomuona kokha amene Linda ayo amaonekera, mkoza kuzoya uneni shaitani ndi. Adamu aliranso chaka chatachi, papita ndi zimene adapita nazo kwa mbuye wake, ndipo Allah akamulipira zimene atakamulipirezo. So ni mayi amene she was divorced, adayamba za kampeni yake mu 1984, adakwatiwa 1966. Family life sikuti adali ukhazikika pa family life, mwana anali naye mmodzi. So amanena kuti iyeyu ni mayi wotani wotsogola. So anali ndi Bachelor of Arts degree, kuchoka menepo anapeza so degree masters, then from there anapeza so PhD. Anali mayi akalia, ndiye anamwalira ndi PhD yawoyo kumapita naye kuti kumanda, mota anayikaso ndi PhD yawoyo. Pa tsiku la chiweruzo Allah pamaso pake akamuonetsa PhD kuti ine ndikalowa ku janna, PhD nditi ndimene. Si choncho? Si zimene mukufuna? Pa tsiku la chiweruzo Allah akamuonetsa chani? PhD. Kuti ine msakadolese ku jahannama, PhD yanga ndinophunzira kwambiri. Tikabwera mukufotokoza kwake Rebecca Traister, ni mmodzi mwa feminist amene
adalemba buku lonena kuti all the single ladies, unmarried women, and the rise of an independent nation. Independent nation imene akutanthauza nda akazi kuti muzikhala independent. So you are the nation of independence. Komanso analemba buku lina lotchedwa Good and Mad. Osati good and bad ya, koma good and mad. The revolutionary power of women's anger. Ndiye adatsindika muzolemba zakezo kunena kuti feminism imamupanga mkazi wokhala pakhomo kuti ndi mbuli komanso wopanda tsogolo. Ndipo uthenga umene amamwaza ndikuti mkazi yemwe akukhala pakhomo adzidzitenga kuti iyeyo ndi ndani? Ndi mbuli komanso wopanda tsogolo. Ndipo buku limene tayamba kulitchula lijelona kuti all the single ladies, mmene mumu adalembamo kuti akazi osakwatiwa ndi omwe alitengera dzikoli lawolo, dziko lathulo lawolo la ku America ndi limene alitengera dziko lathuli kuchitukuko komanso kulimasula ku unyolo wa amuna opondereza akazi. Akazi osakwatiwa. That's the point. Kusonyeza kuti chimene afuna kutanthauza ndiye kuti ngati America yatsogola ifa ya akazi otani osakwatiwa. Chimene amapanga portray ndi choti mkazi amene ali osakwatiwa amakhala ngati kuti she is living a better life. Mkazi osakwatiwa. Even nowadays, muona kuti akazi amene ali single, they are single moms or they are not married. Amapanga portray ka life konena kuti they are successful, they are independent because they are depending on themselves. Mamuna sakotani sakwathandiza sangapititse bwino lukose. So amafuna kuti no mkazi amene ali wotsatira malamulo a Allah adziona ngati kuti chimene chikumuchedetsa yeye kuti asagule galimoto, chimene chikumuchedetsa yeye kuti asamange nyumba yake yazipinda zazimbudzi zofula chamomo, ya matayos, ya mawindo a slide, ndi chifukwa cha mamuna wanchedwetsa, wampatsapatsa mimba, akulimbana ndi kulera ana, mamoti nthawi imene akanakhala kupanga chani makobiri. So mkazi akakhala sofoka maganizidwe basitu amati koma izi ndizo zabwera mochedwa hatu, zikanakhala kuti zinabwera mbuyo mwina ndisanakwatiwe, I think pano mwezi ndili ngati amene uja. Koma mukakaona amayi amene akupanga advocate zimene zizi, wallahi akumamwa mapilisi ndi cholinga choti agone bwino. Ndi amayi amene akumaitana anyamata chifukwa iwo ndi sugar mami. Alright, iwo ndi sugar mami, akumaitana anyamata kuti adzagonane nawo ndikwalipira ndalama. Amayi amene ndi amayi amene paoka akumadzililira chifukwa they made a big mistake. Koma sanganene zimezo kugulu kwake. They destroyed their lives because of Iblis. They followed khutuwati shaitan, mapaza Satan. So mkazi amene alokhulupirira kuyeneka kuzindikira kuti Satana ndithu akugwiritsira ntchito njira zosiyana-siyana ncholinga choti mkazi okhulupiriranso naye asochere ngati mmene sakusocheretsera ndani amuna. Choncho atsikana amusukulu ngati mmene mulilino sukulu zawo kachenjede akamamva zoterezi zimene amayankhula awawa achinalinda ndi mashayatini anzawo, amakhala akulimbikira maphunziro kuti asadzakhale ngati mayi yawo amene alibe tsogolo komanso ndi mbuli. Imayanga basa mangoti kukachatu basi mangolimba ndi kukwecha mapoto m'manja mwawo ngati kuphazi. Mayi anu akanakhala anali busy ndi kupanga zawo, mwinaso ino simukanabadwa chifukwa sakanakhala ndi nthawi yokhala pamodzi ndi bambo anu, akananena kuti nthawi imene alibe akupanga zachani zakalibe. Koma Allah subhanahu wa ta'ala sapanga mistake. Inu kubadwa si mistake, inu kupezeka pa dunia pano si mistake, muli ndi cholinga. Ndi cholinga chanu ndi kumvera zimene iyeyo wakuuzani kuti mutani muchite, noti zimene mashayatini akukamba. Wallahi masatana sangatithandize mnjira iliyonse. Endi awawa akazi awawa
chimene akufuna ndi kufichiritsa kuwala kwa Allah pogwiritsira ntchito makamwa awo. Pomayankhula zimenezi kuti mkazi amene amakhala pa nyumba ndi mkazi amene ali wotani wotsalira komanso ndi wopanda tsogolo mbuli yachabechabe. Zimenezo zoyankhula munthu yekhayo amene ali satana muzoyankhula zake. Chifukwa ali against malamulo a sharia. Allah akunena wakarna fi buyutikun, khalani nyumba zanu akazi. Tumika kunati mkazi akhale pa nyumba. Ngati kuli kutuluka mutuluke pamene pali pofunikirapo. Amene wapatsa chilolezo chotuluka nyumba amuna, mkazi akuona ngati kuti zimenezo ndizomupondereza. Ndipo iwowa asatanawa amawanena anthu amene amakonda kukamba za kumenyera ufulu wa tsankho ndi nkhondo zomwe munthu amene zimachitika ku America kuti akutaya nthawi. Chifukwa pali nkhondo yayikulu imene ili feminism, akazi akuponderezedwa. Let us fight for the rights of women. America cannot go anywhere without women. This is what they were saying. Ndiye lero mwana kuti mtengo wa feminism ndiye watani watulutsa maluwa, ndipo mizu yake afika pansi kwambiri. Kukhala mayi kwa ana komanso mkazi womvera kwa mamuna ndi chinthu chimene chili chochititsa manyazi masiku ano kwa akazi ambiri, even akazinso amene ali asilamu. Mwachidule kukhala mkazi wapakhomo wosamalira ndi kulera ana komanso womvera ndi kudzipereka kwa mamuna wotsatira malamulo a Allah ndi mtumiki wake kwatengedwa ngati ndi chinthu chimene chili chotani chochita akazi amene sadapite ku sukulu za secular komanso osowa zochita, alibe tsogolo pa dziko lapansi pano. Ndipo akazi achisilamu enanso mugulu la inu muli patsogolo kutsatira feminism, koma simukutani simukudziwa. Mumanyasidwa ndi amene akulimbana ndi feminism. Magulu ngati ifeyo anthu ananyasidwa nafe kalekale. Kungomva dzina loti amene akuyankhulayo ndani amenewo osowa zochita amenewo. Why? Chifukwa chonena kuti Iblisu wakongoletsa ntchito zawo zoyipazo. Ndiye iwowo amati chisilamu sichinaletse mkazi kugwira ntchito. Naam, chisilamu sichinaletse mkazi kugwira ntchito, koma ntchito yake iti? Ndemo aone akazi amene akumayankhula mawu amenewo akapita ku ofesiko akumahagana ndi amuna kumeneko, akapita ku ofesiko akumapatsana moni wa pamanja ndi amuna kumeneko, akumakhala pamodzi kumeneko ndi amuna. Si zimene akumachita mamiting, akumakhala limodzi ndi amuna. Field trip akumakhala limodzi, iwo akhala apa, next pakhala mamuna ena kugunda ananso, kumachitanso mwina kusunthira kwa yeye mamunayo, kumakadya limodzi mkazi wokwatiwa, kudya mbale imodzi ndi mamuna amene si maharamu wake. Zikuchitika zimenezo, zikuchitika. Koma in the name of kuti chisilamu sichimaletsa mkazi kudani kugwira ntchito. Chisilamu chake chiti chimenecho, ngati mkazi akugwira ntchito chisilamu chamuloleza ntchitoyo ikhale ya kwa akazi okhaokha. Komanso kumalo kogwira ntchito kasasakanikirane ndi amuna, koma kupatsana chanza ndi amuna lero lino akazi a Isilamu akuona ngati vuto palibe, mpakana ndikumapanga maselfie ndi azimuna ako ntchito, mpakana ena amathamangisana mu kolido, thamangisana mu kolido ndi a husband yawo ako ntchito. Mamuna wako kumangomulalatira zomuyankhula zake basi njo ingeti mamuna anyasidwe basi. Akabwera pa khomo kumangoona ngati chilichonse sichili m'malo mwake. Koma akapita ku ofesi oyambirira kukonza vuto la mu ofesilo ndiwo. Koma nyumbamo mavuto ndi mkumango wako pali chakuti pakusowekera chakuti pakutere ana wasimukutere ndi azima ya masiku ano ndamene. Koma akapita ku ntchitoko ndi ma good ladies. Ugudu lede umenewo towards ndani amuna amene sali awo. Nde mukunena kuti chisilamu chimaloleza ntchito yake imene feminism imeneyo. Ibulishi akuanamiza akazi ngati amenewa, ndiye akumavala movula, akudzithira perfume, adzipoda, ati kuntchito kwa akaoneke bwino. Sindikafale chibuibui ine kuntchito ya nikabu kuntchito mawekimenti akakuona ni bwanji akina chao si ajawa akakuona ni bwanji
akakuona ni banja amene achina Ibrahim achina Musa akakuona ni bwa kuti niyo mukakhale mahopo anyamata amene ali ku office iko inuyo nditimupanga compromise kavalide kanu kachalira chifukwa mukakakhala ku office iko nikumakhala panoka akanena kuti muli ndi vuto lalikulu mwinaso mpaka naye akapanga complaint kuti akuchotse ntchito chifukwa mukwasala amochamakana kumpatsa moni kukhwima amochamakana kuti tizikhala limodzi mu office imo amene ndi kukhwima kwa basi. Why? Because dziko lapansi linaonongeka ndiye inakuona kuti mukutsatira malamulo a Allah simukutsatira malamulo a Iblisu. Ndiye Iblisu adzagwirisira ntchito anthu angati amene wacholinga choti akudanini akuchotseni mukutsatira malamulo a Allah tabaraka wa taala. Ndiye akazi amene mudzawapeza kuti ali ndi anzawo achimuna amasakanikirana ndi amuna kumalo ogwirira ntchitoko amayimbirana foni usiku ndi mmodzi mwandani mwa amuna amene amagwirira nawo ntchito kumene akakhala kuti mwamuna amene andi galimoto mukangoyima panja pa nyumba yako ndikakutenga kumeneko ndi everyday amazatengera pati pamene kapena akakumana pena pake kukwera limodzi mini basi wautali awakement azikambirana amene ndi awakement kuchita kukhala close like this ndikumayang'anana ndikumakambirana nkhani za kuntchito. Ndiye muona kuti pamenepo tinene kuti chisilamu chinaloleza zimenezi ndiye muona kuti zosamaliranso banja alibe nazo ntchito mayi amenewo popeza ndi amayi abize ndi adangolemba mayi amene ali mlowa mmalo wa iwowa mayi wa ntchito. Ndiye zonsezi zizimuona kuti zikugwirizana ndi mmene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adayankhulira kudzera mahadithi ya Abi Huraira. La taqumu saa qiyama sidzafika hatta ta'khudha ummati biakhdhi alquruni qablaha mpaka na umma wanga udzatengenso zomwe magulu ambuyo mwawo mwana tani anachitanso. Umma waine kiyama sidzafika mpaka na udzatengera zochita za mwana abwera mbuyo mwake shibran bi shibri wa dhira'an bi dhira' step by step pang'ono ndi pang'ono. Faqim ndiye zinafunsidwa ya Rasulullah mtumiki wa Allah kafarisa wa Rum ngati mmene mukutandauzira papa tidzatsatira mafarisi ndi Aroma. Ndiye faqala mtumiki anati wa mani nasu illa ulai angakaleso anthu ena ati kupatula amene awa ndi Aroma ndi mafaris anthu amene adali mamushirikuni nthawi imene. Ndipo tikabwera mu hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula kuti la tattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibri mudzatsatira ino asilamu chikhalidwe chawo mwana abwera pambuyo panu shibran bi shibri wa dhira'an bi dhira' pang'ono ndi pang'ono hatta mpaka anakufikira law salaku juhra dhabbin mmodzi wa iwo anthu amene akale atati walowa kubola dhabbi ndi amaoneka ngati gulo koma si gulo yani koma ndi buluzi wamkulu amene amapezeka kudera lalo ya amene amadyedwanso. Ndiye timaonera kuti la salaktumuhu inunso mudzalowa kubola komweko. Ndiye ngati mmodzi wa iwo anthu amene anabwera kalewo atati alowe kubola la buluzi ifenso tidzakalowa kubola komweko. Qulna ndiye ife tidati ya Rasulullah ewe mtumiki wa Allah al-yahuda wan-nasara kodi mukunena za Yuda ndi Akristu. Ndiye mtumiki ananena kuti faman angakhalenso ena ndani kuposa amene. Feminism inayambira ku Chisilamu, zonyasidwa ndi kukhala pakhomo zinayambira ku Chisilamu, mkazi kuwukira mwamuna wake zinayambira ku Chisilamu, akazi kusakanikirana kumagwira ntchito limodzi ndi amuna zinayambira mu Chisilamu. Wallahi la zonsezi anayambitsa ndi anthu awawa al-yahudu wan-nasara wal-kuffar. Ndiye asilamu pano akutengera zimenezo umoyo otsogola kwa iwo ndi umene akupanga Kristu ndi Ayuda
So tizindikire kuti izizizi kwa munthu amene ali woliwo pa tsiku la chiweruzo azindikira kuti Iblisu ndithu alikalikiliki kufuna kuononga chani akazi. This is why mupeza kuti mkazi ndi wokwatiwa koma ndi chibwezi kuntchito, mkazi ndi wokwatiwa koma akumalimba mtima ndi mwamuimbira mwamuna wa chibwezi kuti dzanditengeni kuno, mkazi ndi wokwatiwa ndi kumalimba mtima ndi kumasekererana ndi mwamuna wa kuntchito, kumaseka mpaka na misozi. Akuti brother amene amandisangalatsa ndi abwino kwambiri, koma sangaseke choncho limodzi ndi mwamuna wake pamaso pa amuna ake ndi milandu yokhayo. Mwamuna ake lero lino akukhala ngati kuti ndi banki yongomuza za mavuto basi. Panyumba pano palibe zachapati chamweka afeminist amasiku ano ndi amene ndiye inu kumene mukulowelako ndi madiploma anuwo ndi madigiri anuwo kufuna muzikapanga nawo cha madigiri anuwo amene ufuna kuti mukatenga panopa mukatuluka nawo, kani madiploma anuwo mukatuluka nawo pano mufuna muzikapanga nawo chani kunja mukakwatiwire. Amuna amakwatiwa mkazi amene ali degree qualification, amene andifuna mkazi amene ali degree ngati alibe degree banja lake amene banja sinimutenga, ngati alibe degree amene sinimukwatira, ngati alibe diploma sinimukwatira. Amuna ake atamene qualification ya banja ni diploma kapena degree. Qualification ya banja ni cha malinga ndi Kiislamu ndiye mwaino mulikhalidwe kapena muli feminism. Khalidwe yake ni mulibe khalidwe muli feminism yokayo, chifukwa mkazi wa dini sindikukhulupirira ine, sindikuonamo mkazi umu amene angayankhule kwa mamuna wake iyaka wa kasba alharam, mamuna wanga yekaope kufunafuna mariziki munjira ya haramu. Fa inni asbiru ala aljui, chifukwa ine ndikhoza kupirira ndi njala, wala asbiru ala an-nar, koma sindingapirire ndi moto. Sindikuona amweni mkazi amene angayankhule zimenezo. Ndikuona kwanga ine sindikuonamo mkazi, sindikuonamo ineyo. Fuani ndikungona mafeminist okawukawu, ndikungona achina ayani omanena kuti Chisilamu ndichopondereza. Zona nilisafale gogoda zona nisatuluke kunjaku ndavala mphanya nchenga ndi inuyo tu amene muzikatuluka nyumba milomo ilipsu kuzango kumana nanu niyo kumseuku ndizazo zoti simunamve zimene mukuphunzira. Koma ngati inu ndine mukachoka pano sitiza kumana ndizazo zoti muli katikati mwa nyumba zanu. Mwamva eti akudaza nditawo siza kuti azikatuluka panja fake ni manena kuti umumu mulibemo. Aya kodi tu Chisilamu kuyankhula ndi chophweka maziwa. Kuyankhula amene mukuyankhula tikapanga ndizophweka, wina aliyense akhoza kukwanitsa kuyankhula, koma tikati kuchita ndi pamene pamaoneka munthu tsopano. Even Allah mu Qur'ani anatsitsa aya ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, ndichifanyani mukuyankhula zimene inu simmachita. Angakhale maswahaba zimene zamadani amapanga kumayankhula mpaka na Allah anadzudzula. So maswahaba amayankhula osachita, kenako aya itatsika ndi pamene anasintha. Aya ija ilipo lero lino Asilamu sakudziwa chifukwa cha aya imene ikuti inabwera bwanji, akumayankhula koma sakukwaniritsa. Wallahi kutsatira Qur'ani komanso kutsatira sunna si chinthu chophweka. Munthawi ino si chinthu chophweka. Umayambana ndi abale ako, umayambana ndi anzako, amakutalikira anzako, mmodzi umakhala choloza
sizopheka. So sizimafunika anthu amene ali ndi mitima ya plastic. Munthu amene afuna kutsatira Allah amamuyesa. Ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Koda kuganiza anthu kuti akayankhula kuti takhulupirira basi tingwasiyasiya osapatsa mayesero. Walaqad fatanna alladhina min qablikum, ndipo tidawayesa amene anabwera mbuyo mwanu. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Cholinga chake Allah amafuna kuwabweretsa poyera anthu amene adakhulupiriradi mwachoonadi, komanso amene imani yawo inali yabodza, chikhulupiriro chawo china chabodza chongoyankhula pakamwa. So chimene chimasiyanitsa pakati pa okhulupirira weniweni ndi okhulupirira wabodza ndi amali, osati mawu. Wallahi chimene chimasiyanitsa pakati pa okhulupirira weniweni ndi munthu amene ali okhulupirira wabodza ndi amali, osati kaulu. Chifukwa kaulu wina aliyense akhoza kuta kuyankhula, koma amali ntchito pa ground. Chifukwa mayesero otumesa ndi zobwera. Allah aziyesa kuchokera ma actions, kukuyesa iwe anthu, kukubweretsera anthu, kukudutsitsa mu nyengo zosiyanasiyana. Mayesero kawo kamene ndi amene ali okhulupirira weniweni amaoneka kuchokera ma actions, osati inshallah inu ya imutuluka kunoko. Lero ndi chani lero? 3 July. Mulembe papepala pano, mulembe zimenezo. Ndiye mukakapita ukoko zikayang'ana kuti izi chatinalemba zija zikugwirizana ndi zimene ndikuchita ambiri mwa inu tizikakumana uko.